Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa angni tu·anggipa channel-ona. Da·alni bakode anga garion tariatenga video-ko. Clear ong·jaengaha video-rang. Da·o attam walangengaha. Uni gimin hai sakantina, betbetam gijan, sakantina nattamnam. Hello, ripengrang, namchimengakonba sakantian namchimenga ine anga ka·donga. Hai na·simang sakanti namnikgenchim ong·ode, like ka·bo, subscribe ka·bo, aro share ka·bo. Da·alni bakode anga saksa mandeni gimin aganatenga. Saksa mande A·chik A·chikchikako aganchonnikenga. Mai miksongani donga. Ian dake A·chik jat aro A·chikchikako aganchonnikgiparangara. Assamni A·chikrangde mai ong·ana, mai dakana, maiba dakana, indake chonnikgiparang. Indake agannabe, indake chonniknabe. Assamni A·chikrangba A·chikan, Meghalayani A·chikrangba A·chikan. Batesa anga Assamchi re·angode Assamni A·chikrangoba ka·dongna nanga. Anga Assamni A·chik Meghalayachi re·baode A·chikrango ka·dongna nanga. A·chikde A·chik. An·chi ge·san jat ge·san. Uni gimin ong·gija chanchi siatnabe ripengrang. Angade ian dake katta, indake comment-rangko nikode anga suk ong·ja. Gisik dongtoja, chakna amja. Assamo A·chikrangko gipin jatrang kal·akengana, Kristianrangko maiba dakengana ine chi·epengana ine kobor aro kattarangko knaode. Anga Meghalayani A·chik ong·e chaknapgenma, ka·a dongtogenma. Uni gimin A·chik A·chikchikakode chonniknabe, agannabe, indakgipa namgija kamrangkode dakbanabe ripengrang. A·chik A·chikchikan apsan ku·monge state gipinoni gipinona apsan ku·monganio janggi tangnasa joton ka·bo. Uni gimin ripeng sakantiko anga mol·molata. Angade Meghalaya ong·genchim ong·oba Assamkon salanti re·rurarongani gimin. Assamni A·chikrangoba ka·donga angade. Assamni A·chikrangoba ka·donga. Indaken A·chik A·chikchikako mitchigipa, miknenggipa sakantikon anga an·tangan nidika. Dakna sikja. Mai dakgipa taningko jakkale ian dakgipa manderangara social media-o aganchonnikanirangko, chi·epanirangko dakenga. Batesa uamangko namao ku·mongbo, Assamni NGO-rang bilakao re·dilbo, batesa uamangna chu·gimik bilko on·bo. Bilakani kattako aganbo, uamangna dakchakani kamrangko dakbo. Ian dakgipa ku·monganiosa an·ching A·chikrang chugipa gadangona sokna man·gen. Angni ka·sa ripengrang, na·simangna maiba gisiksani ong·genchim ong·ode, kema ka·pabo. Namnikgenchim ong·ode, angni video-ko share ka·bo, like ka·bo, subscribe ka·bo, angni channel, dakchakani channel ine anga kuliaha. Iakosan anga uiata. Bye. Attamnam sakantikon. Good night.